أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيد الولد الآدم أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن الله عز وجل أمر عباده بأمل صالح، بأن الله عز وجل أمر عباده بأمل صالحات، فقال سبحانه وتعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. في سورة الكهف آية 110. ووعده على ذلك الجنة فقال: إن الذين آمنوا وعملوا صالحات كانت لهم جنات فردوس نزلا. سورة الكهف. ولكن ما هو العمل الصالح الذي يرجي به الله ودر الآخرة والذي يولي بصاحبه إلا الجنة؟ هل هو عبادة الله عز وجل بأي كيفية كانت؟ سؤال. أم هو عبادة الله عز وجل طلبا لرضا المخلوقين وصنائه؟ سؤال. أم هو عبادة الله عز وجل طلبا لرضا الله ورضا المخلوقين معا؟ سؤال. أم هو عبادة الله عز وجل بغير نية وعلى سبيل العادة؟ سؤال. إن جميع هذه الصور ليست من أعمال الصالحة التي أمر الله تعالى بها في كتابه، لأن عمل الصالح لابد أن يتوفر فيه شرطان، هما الإخلاص لله عز وجل، ثانيا المتابعة لسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. فالعمل الصالح يشبه البطائر وهذان الشريطان جناحاه، فلا يمكن الطائر أن يطير إذن فقد هذين جناحين أو فقد أحدهما.
وقال تعالى الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن العمل. سورة الملك آية فلالي. نعم مباد مو مانينا الله تعالى في اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما فولي سمو بعدين شيء أنا مسوي بلا كفوما. ما révision دوليني. Révision numéro 1. Kadia moi badin bela kafununa. Kama dina kafo ki iya dina sufunye ani iyere su ya batu keto di ala batu to di. Barami wi damina ala to senman la. Alamiye tanuye ale Allahu Ta'ala nye. Masa kirimbe flana temina. Masa kere ni kiremini. Masa miye dengu tamangu tulo musuku tamangu tulo fako talo. Masa miye abonyo teye Mosi ya masa ya boni data ala ale yere ala bonyo teye san anidulo. A masa ya bonyo teye. Mwa ala li tanuna. Mwa nyini nale Allah Ta'ala fe. Kisi ani neme asia mamba oke. Adama dempe le fisa bande abbe le kundi. Ala na kundi ya tala kadi mima mikeni kiraba Muhammad le. A kisini neme kama ana saba nyuma wo mulu na jihadi kela anofe ana musu senmawu ana demaya senmawu ani moto susu ni blala kila taasiya ka katono ye kila dinna kana sallallahu alaihi wasallam kadina mina kilama kabara kila ta kenyama katu kila ko fefe na wosiya tala kata si fwa saya luna amada mina kabla de aka continue fu kata siya ya saya la midu mini kala as-salatu neme akisi mini kasi obela kafunuma ala weke asia manze man baye Allah Ta'ala fe milu we saw milu nyana mayalo ni bi milu nato soronaw madama milu sani atuni kila ko siya ka kata sa ala neme sama madama mulfana nyana maini bi aye kila kwa siyaka ala neme sama mulfana nate sorona kala wulu sabati kila ta siya nyumami kakata saya si ama ala welike neni alu fara ni nyonga moni mwa dema ya wu mulu nato mulu mobe ni bi kala mobe domi kondisyon ala welike abade maketo ayadina nyado jiala ala modani dinami para mi kama alaka dina kirimi ma inna dina inda Allah al-Islam. Ko dina kirimpe mi ale Allahu Ta'ala bara wale jere kuru dinamine. Jere kuru do keto jinye wale alale. Wo dinado manadu katino de. Jibri nani amaji wakulo ma amaji foyi ma anani jima wale kira wule. Kira wudo boni jirilulo wale adama de wule. Wo adama denw fana ni wo beka kisuma jema wale kila denwule wo beka ka kalisali ke midela dina senma mina batoko nyumala jiniye Allah Ta'ala kile mona to mosito weman ma bunda midela ni wale kalisali bundali batu keto iklasule di siri kalisato ala nyadi suni batu kunya be kalisato ala kirinya di ado la valela la budde ni mima bla valela ni mima kalisa ni batu make batu kalisa nune atemina ala makotale hali na kata wara ka ke dunia nyono cheme jirikale
namma kalisa alanye ala makotala ala mo batu kalisa alanye ka suwazi kake ala kinkama kaba kallon jene do ngate batu kalisa inye siketala fo jibri dini mulu makana ala kumakan fo anye jibri nani mulu kalana ala batu nyala fo kato wulu le ko mulu na jibri yena anyala mulu na jibri balu nyoya la ada ni turuni nyani nya fo kato wulu le ko ma wali ju mulu kote wa jine nabi nyuma wuni kila demu fo kato wulu le ko kala hakinyima di moma ala welike mo badi mawu ala ala mini me siku tani masaba biri mini ana don jamaliya la kwaye batu kalisale Allahu ta'ala nya kwaye kalisali ke aku ke dala abara dala ake walila ale ala na mi famoy ale masaba senema masa me siku tani masa biri mi kadi a kurana ba bili kono suratu Kahf aya chemeni aya tana ako yedi faman kana yarju liqa'a rabbih kuni mumu cheni musu jinani adamadin dinajini alumuluma dina keni alumuluma wajibile ala batu keni alumuluma force gberene du sakalaini du kunga dunufia jina ani adamadin che ani musu balku hakirimawu kuni womo susu wajina susu kagiya akuna kala la ka dengenia kafo a siketalo ale dani kabo sayalelo afana sato kotunu aboni duulelo adunda duulelo atati la wula kabo duulo atati lola ala nyakoro masamina protéger la fasurula kana protéger abakono kabo abakono kana blanya na mayalo du kurumin ko kaya atimalo dunia koye anani tena dunia asrono ko feli kana kuba biri miye sanvara biri miye kadu fara biri miye katire jahalimi denu ya mo kuna kakalo konde da mina kasu konde da mina kasangonde da mina adundi abakono watimi ate afasurula watimi atite wolon ate sayale lowli ate abakono watimi atite wolo ate sayale lowli abonu ko sayalo kana dunya na mayalo bakono kono watidulo kana bo wolo kabo kasu jula bakono kana biya dunia kono ya ka ala ka banangu bili mi ka fo ko dia fendi to dunia ko siketala ni mumo kala kono ta anani tena dunia la nyaminga cho kwata te alikiyama akete ajeyi na maragbe lo mini dunia tekine me alikiyama le wole ko keto ala masa barahama nunya koro adda masanya koro ata te ajuze la ake woli domandanu na biri bela ko ni mumi kawoji ya kadinga ya uma kalimani ya uma ko tunye dia feo ni la ningaka wala fali ya amala amalan saliha woke ta jela di kuitiye bara nyuma kede minde alimami bana kanima ala yesianye balo kuni alakata amina ani alatati nyonyina abi bakanima wa adifana amidele nya kamina lumi kata la lo justice la ou bien carte kono mo we amina ko limami butuna kanikela a ko wallahi ko be mina la ko siketalo malu ya gberena lo kasula dunya do dafe aka kallo ibara dama de nimi alayensi anye jate kakila nile kake siana malu yanye ilo ja bomo so ko de bodinu ko de wulu ya ta sula de sunyali da bia de ile morogbe kazalika ni kake siana alanye kuni alatati lola alakiti mai ngala yasima ya bara kingi na bela kutila mo bara nyuma kede faliya amal amalan saliha kutiye bara nyuma kede wala yushriku bi ibadati rabbi ahada kuleti kanison abadan ka fiti ni fara alaka alabatu le de ikana musriku yake alamade ikana ala tonye de
ala tonyo ku bale ka fem fara ala kamini ala tekine ala ni femi maduda ani femi masanda ka wo fem batu kala ala ka wala ka ala toye ka wo fem batu kwele ti kana mingate ni dengel ni katake ka fo siketala e wo bara mi mani ala tati tate ala benyo yala ku kani so kamingate abara ju ko sobe jurumu ko belo bili du ko ka femi buyani ala nya femi ko ni fem pele wele mushriku yale femi abu ala madia ni ala nye fempele wele tawhidule ala kekirine ki seme ala kina ima fui fara ala ka ima ala ni fende abatula wole ala batu be sanvetale abelo bili le me kuju site du kuro ko ka ala na mi kona kase mushriku yala wote mu bananu u baralen sema u baralen kurun basila u baralen kodunu kiba a jere la kwalu ka kodunu wuli wo bara julelen jina to kiba wo bara lelan va ama minyaye ayemulu lamme ani hakile abe kamulu lamme na aisi ay tanta ayala me ayadina kunne buyeni slama ya dina kunne buyeni siri lote femulu ka wuleni sumina lote femulu ka zakatu lote femulu ka wule fa anyana ni moye wule fa ni hali na kake bo adami no wo dama dilenye hali ni fali kuromi ya fa wo mandi ilenye wiye lala siketalo mikumata te bi kuno kabru kono mikumata te funye barzak mikumata te yini suratu tedia mikumata te yibulo baskili jalla dia ya bara pise dialo mikumata te yibulo lomina alaweta a kenyonga ka alu adama dunke ka mini ka jina wu mini alula ka meleka wu mini alula ati ye nyiningali la ko jene bi masale siketala minda te bi kono hali ni mabienu ta kuma mabi kwa boni damino ko tila grupula ati la association me bi ali kuno komita te bi kuno siketala ala lewe akanewe ni mo me denye ne ngake kafo nini ala tati nyom beyan ya la fiu kwiti ye bara nyuma kede e kana misi kala zarati fara alaka kala alaka kapatu de e kana musili ku ya jara nu kede ku ilo ja isi kono ilo ja imabola o fone suratu kef fara wo ko fo sura de mesemulu na abuila kate la fara wo lo ya fara wo ko fo sura a aya chemeni aya tana ay nyaka 110 e welay ala fanana min de kela min munya wa wa'adahu ala kallahi bili tamu mulunye mi kunya ko so ana lahi talanye lahi mi de wole alijine dune akalijine la ben mu muluke to ajiya la kono ya kwani ala tati nyom bena afana kabara nyuma ke aya nyana ma ya kono dunia la termino ya abe dunia fanfa kwa la kanya sidi ke wulinye alijine mi de alijine mi sangorota nede faqal Allahu ta'ala ku ana anya sila midela ako innal ladzina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdaus nuzila Allahu ta'ala ku kuma ye mo mulu atunye jere la mo na limaniya la alama ana dengene la alama ka ala ko tunye dia afana ka aya bara aka bara nyuma jere ke minde donc te baraka nyumale wote ta konvete minde kete baraka baraka lisanne wote tala siya kaidiate we bara suwaziale we kalisalale wo bara ka baralele tayoro la afana tani joromi wo sabatinike ba wo bara kete suwaziladi wo kalisato di wo bara keto bara nyumale di foye tan nabi nyuma ta siyalema foye tan nabi nyuma nene ka eta jibril nani ale kadi nabi nyuma manyamga ya original weleta foye weleta wele ketu ya bara e do groupe mino ko mo mulu ni aka bara nyuma ke kanat lahun jannat
Komo unye alijine suule anye afoto arijine mimako jannati firdaus afoto mimako firdaus central alijine central lewe a kapitali kono jere alijine sube a kapitali jere wole to ko firdaus ko wulu sidi aleni wulu sabati yoro leni momluna ajiyala a kono ka bara nyumake alanye bara nyuma fana aka wuta dia mafene eva udinamite kunveto kole de ama minyanyi de mosia mambe misilo woli bola ni mosia mambe saraka bola ni mosia mambe lian voila ni mosia mambe serila ni mosia mambe sunduna ni adina tayoro tala garanti ta adina la parce ana serikela ateni garanti ateni silama ya sibasimani ana su zakiatu bola ani silama ya sibasimante ana sunduna ani tawhidu te ani silama ya sibasimami to ko tawhidu ani wote a sunduna hejikela ani tawhidu te wudo be kela ate bara la bini bara tabude ate foi la bini amada miaba ko kamine dia mola edo terekin o terekin suna bara wa afisia isayin wa ki jurumu bara le de iloja iminya yide ala kawonya le man wala na o farani kafo jannatu firdaus le sini wo munye afoni wo suratu kirimino mikeni fala wo kofo aya chemeni aya wurunvlala ana wo fa wodia 107 ayo aya mafene fara wo kofo surala minani wawo benake kono nyiningali kela komi de to bara swazinu bala kalisanu bara nyanu eke to wola na di bara nyanu ye midele ala na midila a joma ana midila kuma o kanye ana midila ko saralita te kelama alkiyama we bara nyanu afa wo bara sabatinu madi wo bara sabatinu ye midele wo bara sabatinu mideye ana midila a nabi nyumama ana mina chila a kitabu kono ana adama dun lola la kwa yake ko aljine soron bara leni jibri nani wo midele wala ala jatti na wo kibalo ya mide dila ala kila de ma sallallahu alaihi wasallam kamoni aluya lwana eske wotate du matene no wonnani sama kan gidile lo mi frani allah taala jerela medo nani jibril bu alayhi salam kanadi a nabi nyuma bama adamadin belo fisa bande mikeni a muhammad boni abdullah ile kanadi wo makoka fomoni alunya slama wo moka kamine nyai wo batu mini wo bara nyuma mini yarasa aye mo mani ngaya ko wo batu mini kunveto ko le wala kunveto ko tede yala wo batu tato atene nabi nyuma ko talo nabi nyuma place talo wo tati kunvedi atene e wi mira mai woke nabi nyuma ko talo ni wo bara sito swazila di bara site kela bara senemane di nabi nyuma ta siate wo site kadi bela kafuni miri i dinamino islama ya mino ena tala nyami de ma amafene de nyiningali dima ko wo batu ala batu nyamini ala mea bon ala mea siku tani wekela bi ay kayfiyati kanat nyabe di sule mami widiana yala wo batu nya ekela nya supetili mami wile diana lomi nabi nyuma ko talo foi si mi wile diana tun ko nena ndamiri ya mi ya weleni nena ndasara ka bonya mi ya weleni nena ye na mi bebe selilo nena ye na mi bebe sundona de nena ye na mi bebe zakatu bolo de nena ye na mi bebe na flaselilo de
nina ina hiji façon min mo be se hiji ki barade nina mi na mo be se lay barakano de nina mi na mo be se akela tano de nina mi ya mo be sa duna ta mo be sa bata nina mi na furu kenyala wele ni neta hakili na ni wele ni wala ani wala kan yala wo be se kela baraka lisanuna bara berberele ala dieni mi ma jannati firdausi lo beni kamu mulu kono est-ce que wulu tabara nya kenyale nya i konda bu jerenya la question ne diniwe amwa question mulu ditoni amwa sito abbe jabi man yala sa abbe danka foko dina ke te kundala nabi nyuma ko teye mibe midiana nina nya yinatani nina ka tani elita o kete tayoro tala biya dioro tala yala dina bebe obu nyama tadi we nabi nyuma ko bala we kwa o be ben bela kafunu wo jatemina wala wodina we ala batu nyamini masamea bon masamea se korotani wo pesekela طالبا لرضا مخلوقين وسنائي yala wo batu besekela adama din ala danvin ala jati na femulu dana jinani adama din wolo ani danvin be jinani adama din meleka wolo yala wo ala batu nyamini ala mina fembe dana ala mea seko tani abatu beben ala danvin dinya nyini ne lo ala dia kuule lo ka fa mi be bena danvin ma wole ka kake ama mo hakiki nyonga yi yala wo bebe a mine nu ya community budi nyoma hali ama woke mine nu ya jamana ka kine kamo do kine kabo kine ama wota mine dunia bedi yala nyonya wole ni ama wota mile mwa kone ya sabatila wole ni ama wota mine mwa soki mo ya sabatila ma grupu kumya ka mo bute bu nyombe ma grupu la fasa ya wole ni wukata kenyanya ma yala ala tabatu nyale buye wa hali na mata be ala batuka ka adama dingu dinyanyi a nu ya soti chomo kwani na molo amina mokete we kade ukata be ala kuma mata be maw yala ku ala masaba mi batu nyale buye we a nu ya jamana president na molo amina mokete we kade ukata be ala batu nyabe be ma mata be maw nu ta ke totani a nu ya community na amine fade nu ya koni ya community mine mo budi nyoma minga ta be ala kuma kata be nabi nyuma ta sama mata be maw mine koni nu koni aka ubudi nyombe miziki mine mo budi nyombe jeri ya mine mo budi nyombe comedian ya mine mo di ala nyonye saraka bonya so zumlu ni yala ube se benati ala kutala ko kamoni aluma iningawala joromi yala batu beseka ala masaba mi batu nya beseka mina adama de un hakiri jina batu jina kumakana batu walijula batu moni viun ta dinya nyini ka moni viun dinya nyi ala batu le ko nya wulma dinya ma woteke wo ala batu teke yala dina beseka ali sala wo ka wo beseka bara sanmane ala fa ali jine dani welema ali jine dando akolo jinani adama dene yala alijine daninde we makumani nyone la batute a mala kumakanto ya bela kafunu fefe coordination kuma fefe groupement kuma fefe jamana kuma fefe bodo nyongo kumala ayo mafe ayo question jabi nyine modo sitoyese kaddan ve undinye nyine ala na feminu dana wulu dinye nyine ko obe se ka batu senma ya mi mo la se alijine ka ala tuyi ka kila den tuyi ayo nyine wala ala batu nyamini afuto mide maku bara nyima bara mikal sani alanye yala wo ala batu nyabelo fisa bande alijine dini alijine dite mumulma wo mu bara dale wo batu kenyale ni masamia bu masamia siko tani ni ala dinye nyinine ani ala danvu dinye nyini nyonfe kawula nyonga wole be sabati wole afoto we mako bara bere mi mo la duna alijina tadi ala isawo moni viun isawo kumala sunye buma yala wole ala batu nya belo se asune mi mo la se alijina ma jannatu firdausi dani wole kama kafo ala isawo mo ufana ni jina wu asahu
ala ni alube ya kamingolo ni ala isau adama de isau wala adama de asau diawuni adama de bela kafuni danve asau ala sau yalo nyamega danve fana sau kalote beila kienye yala wele ala batu siya pere da fanuna hakilima be konde bo joromino ya mo seta ajabima ele di ya sedika nyami de ma ya dina ay brodi ya communauté ko ibrodi ya jamana ko ibrodi ya slama ya ibrodi e jere bebi jere soro mi groupe mu lani question de l'enfant ou bien ala masa bamina abatunya senema mi fola jannati firdausi sini momulunya wo ala batu bara bebe afoto mi mako bara barbere alijine soron bara wo dina batu kenya wele nya masa mi asiko tani bi ghairi niyat wala sabila wala sabil al-adat yala wele nya afoto mini mako bara nyuma ngani yatala kadina bara ke bara mikeni ele ere ka ko bara nyuma le me kalis gani yatala amma lo foi ka kaki kunve idi ati tono la law tono tala ina kela butu mi kama butu tala c'est-à-dire kundala kwa kakete ka fo mbake mine dia ni ko nake wa niya ngani ya tala imangani si ala nye masi moni vinye ka keidi ate tu si afana tala ibije ya mikalo mi wole aka ben stadi si atala itamala si akiminga ifana pesi mu gidi la si akiminga kuyala barami be bara pesi ka bara kalisanune si ate baramina asilute baramina tayoro tala biya yoro tala ibije ya mino lumi wole abelewe ngani ya fana tala kafo angani ya sito anwoni ge sito kumenka wotala foisi si ya fana tala tika dina ya tika monya tika ala nye foi ka kedi ati tun kafo mbake kuyala dinami afoto wole mako bala karsanu bara sabatinu alijine besoron bara wo ma bara mi angani ya masi ala nya masi moni vinya masi fonye ka kedi ati kunvete danvana tala ebe se ajoromi wa bia ajoromi lahi talo ebe min da lele wo bebe a kaba fana i wo mani we in e hakite fuima yala wo bese kabia abese faoma ko batu kal sanu batu suwazi no batu berebera bara bebele we ko kamoni aluma ingame masala ula question mulula bela kafunu bi jeye mi batu kenya kono mif susu fanini akawema inna jami'ul hazihi suwar laysat min a'mali salihat التي أمر الله تعالى بها في كتابه ومسوس فنيني كباراك أجنا بموتسيلا وكاوتو بارا في فنيني komi foite barakar sanine ni adamaden jina che ni muso susu we ka mi batu ke nyamodeli ka kuya bara findi bubine mi foite ye ala na mina jila a kitabu kono kumake mi foite ma ana masala mi susu fani ko mi foite ye asabatini ala kura na kono kumoka akamineke kafo aljine be soro mi ma wote mine alu jere mire mo be question susu foni mi do mo la sia du koro ko kabi kadanatimi landa ti wu wala mo mi buye batu ke la kunve tadi atala bodi atala wala mi buye ala ni a jon la kafuna kabbe ke kine kabbe batu nyakima ka jon dinya nyanga ala dinya nyina nyanga jon adama jon kanina abu ala danzon kanina abu nyanga ala jene kanina abu tini abe batu la faso sukina limiti kirina dandala wala aduru ba abe mewula batu katimi ala ne a chiraka yala kumine nani kuya na akona ko siketala mima na kura na akona mite itita miso kuya na akona kafo kuketo alijine sukiri nzoro na mma hali alijine boble aji glase boatini nkiri ita soro mima
mi façon susu nani wala mo mi batu kela ni ngani yate asilutala ou bien mi batu kela d'environ diye nyini kama mini ala yere tekine wala mi d'environ ni ala la dena ko be diye nyi kalo kine ko ala batu lewe ko siketala mi foyi ni afoyi sabatin de kurana kono kafoko kurana nani batu kenya bara sebetinu mi giya mola ko woleni na mi de do nyani mona to sawe man aka we mani la budda an yatawaffara fihi الشروطان الشرطان لا بد أن يتوافر فيه شرطان هما الإخلاص لله عز وجل الثاني المتابعة لسنة نبيه صلى الله عليه وسلم أتتاكو فيها من قولين nikaye do question do mi foyi ni we afoyi masabati mo kijeye wo batu fwe sula wo bara sula ko bara sabati ni tibi wole aligine suya bara ma wo batu kenya te wole wo bara te wole bi wo bara te wole sini foko fla weta sabati bara susu ni aligine besurama ko foko fla mi foto ni weta sabati ala ni o mayala ya bara wo tieni ni bi bara te wole akawe man ku bara tisi kela bara kalsenuni bara sabatinu bara nyanune fueta soro buri itin kaba fiata kala itina kaba mina como envien como kono utina kaba flalila envien itina kaba flamina kufo kaba flata sabati bara nyuma kingi na bela nyabe sitina kata Allah taala fe azza wa jalla ala mea bon ala mea si korotani ni wo kaba flami mata dafala ko bara wote kela bara sabatini ne wote kela ala diana bara le alijine te so bara ma kaba fla wa sumi de le mo badima bela kafono homa wo kaba flami ni juna mi de aka kaji bara bitu kemini al ikhlas lillahi azza wa jalla wele bara mini akali sanike ala jati kidinya ala mea bon ala mea siko tani ala mi dafani nyon yorote masamina feta soro bara mina wini ala jati kirin akali sani ala jati kirin asuwazini bu ala jati kirine kama ala kirin dinya nyinine kama ala dinya le nyinine kama ala nyada dinya nyinine kama aneme nyini gama troya jonge kama ko ala itanga kapo a troyama ana troyami dana troya susu yale Allah taala fa feta sur ala nyesianye la swazili ken ibu kalisani ken ibu batumi kingi na belo I ala kine dieni na kwala ijafa ima kunni ala kallo ikokoro d'investir sila kwali ni dien beki deme ni ala masoralo kwate ben ali ni dien pefana ki jamva ni ala ti ni ala ikokoro kuitanya ni ne dunia ani alikiyama kufo barami ta kalisa ala kinya subhanallah wole akaba bunale aburu bere kabalewe envien kaba junalewe kono aburu bere kabalewe mais est-ce que nakada kaba kimi mabeta ateta de islama ya mini nyakada kaba kirime ma wateta ala makote wala ateta parce ala yere madioma kaba fieli nani atokaba kinfu inawole ni manawole ni woma soro ya baralo kata isroma kata asiya sala ni woma dafa ya bara la tena o baratala kaba kinwe mi dele mo badima mi de tundo ala akaba fiena silama yayi environment akaba juna wole foni ne wo fo barata swazi kakalsa ala kirin jatinye ala kirine dinye nyini ala kinya fianyele ta soralo mo singa ta so ala dina singa ta soralo fo ala kiri ajunale aflana abru ni mankaba nyakete tala a droite à gauche kajere samaki maji akete oka akaba flamina akaba flana welin al mutabi'at li sunnati nabiyhi fo ike isabati ibiango like
ala kila den taasiya la sallallahu alaihi wasallam jina adamadin afwani alumluma wama kalakitu jinna wali insa ila liyabudun ebe ka nabi nyuma mitirilo mul soroni isa tirilo na wulma bla isa ko ka isa la batu atake nyama kata si hanfo isa la jali fala ni wulma to isa ko fukata isa tatiri bak abe sala abe sa bara makalsa abul abeta jahannam mulke ni si na Musa tirilo ana mabia si na Musa ko siketala katu kabara kalsa ala kirinya katu si na Musa tasia nyuma fanaka kubara tabu kazalika mulk nani kilaba Muhammadu tirilo manduna bami bela kafunu fefe ni nyawe ba kilaba Muhammadu tirilo yoroyina ka kitabu na inyana siketalo nimiya bala kalsa ala kirinye kaban wo bala kalsa we takila din kuma kane a kitabu kono diama kasuma kila din tasiyama ko ya kono kaba fila ma dafa wani kaba mi fiya dafa la ka ko suwazi ka kalsa ala kirinye kumo kila din na jila nyamanga le yere fana na akatini kaba juna ibe wulada akaba aflana kira den na mi de jila fuyeto kira den jere takuma kanko sallallahu alaihi wasallam ana ta decoration mi duna la ana dina pratique di ana alabatula di ani adama di uchete di ani moto uchete di ana furuka di ana seriala baradi ana kura na korofa di ana barala kura na seriala di tauhidu ala kiribandi ya ana oka di kura na jini alemi ma ana baraka di ama lami nyini kura na kono elebe wonyi ankono wi di ama na kufo ibia kila tasia ko kila sunasia ko atasia le to kwa sunasia abara no abara da a dinateur Kenya ko fui shumaki bia weleka alado na le di la mone aluma kaswa zikabo mone alulo ko kaba fiya mini baraka sa ala kirinye ani bla tila ko wi ma forcele le nyote jannatu firdausi sini momlunye afoto momluma kwana bara nyuma kela kadina mina ko nyuma ke itina yina me grupulo nakata soro mi sarati fiya madafa kaba fila me madafa ya dinala sila mache na musu ajina ni adama dimpeka kabara kaba fila mina wele ni kitin ya siriti ndio kaba fila mini la ya sunti ndio kata ala fe kaba fila mini la ya zakatuti ndio kata ala fe kaba fila mini la ya hijiti ndio kaba fila mini la ya liambo batu kiti tina mini la ya saraka bo akiti tina mini la nimi kaba fia maswe ya bara susula ya duo tese alama absolu fweta soro kaba fila mini soro ya duo la kiti kata alama ya suselite mina ila feu fo kaba fila mista fanunke nato se la alama ya tanga nyinin kafo alandanga femima atese alama feu fo ata soro kaba fila mi dafani kata alama mone aludi mota aminele nune alutate mo wudi nyininele mone alutate association golele mone alutate jere to nyinin golele mone aluta batu tekela jama kolelo jama nyinine koson mone aluta te ka nafru kole koson est-ce que mone alu ya batu kaba fiya mina la mi fiya fonini bela ka fonu jere korosi ko kaji amola la li amal salihah yasbitu bi ta'ir baranyuma we sabati la ni kaba fiya mini wele fonini o kaba fila mini wele tini kaba fila mini akaba fila mini ikli tinalaka ala magben ate be feu kafo anvien yitin fani akaba fiya mini ke kono titin eba akaba kin kalila kono be jila fangima wele koso anvien fana asumani kono mema anvien moteri akote gozu moteri be jinina
sike tala fo aji nyono nyin nyama ji we barati yanu ate sa se dia abatan ate setala oh ele yere fana itabara suma maba yala ebeto bara ebe bara kalisa ala kirenenye ki bachila deno kulete kila ko ma wo bebe an kuma la nyini mi dele ne ala fe wande kila fe ateta ne ala fe jina ala jila jikete ala batu jinya jila jikete kura na sura kemene sura ta anina ni koro ajila jina wo bara jila ni kafo kuye ala fe milete kila fe ko kila na ko susu ka besita wo fabrika yenye kitagbe lo ben ko passe walu du jina ajila ko walu yulile Jibril nani jema kana jia kafo kulele nabi nyumale kulele walu yule jina ni ofunye wole koson ate sabati barate sabati fo kaba fla mikala en vient titina mingo kono ti gbana mingo ni ka kono kaba kin kala be ke duma fene ate seta to kaba kina mo bade mawu amoka ni jom jema gberenge ko te signala mingo weleni a wo kaba fla mini barabe lweni wuma barabe loto mine ko ka woli keto abetala kata moteri mi à gauche à droite mi à gauche o flale kete atala kata le abe fanane fanga ila kenye kata le fanga jirikala kuma avion wuli la adunu gbili le nyamenga kata mo wula 10 kilo wa jirikala kabakiri nga foti soronde na ka panon soron ni kabakiri ka fo amasi ketala avion kono mo be aviwe be danger la ka soron fanani ele batu keba susu ni ya bala make kali salika Allah taala jati kirinye ka bla kira den ta asiaka wo kuma fe amini wo batu ko fivi amini o kimbe tian lo ya avion tena sa destination na ya bato mi keni bulo baranyima ate fo mako baranyima atena nasila ala fe nyado mase ala fe ebe to o para suka kasa sidi agbe tila ni jana masidi ate ni sakuru tini bajahali la jerete jana makono ni sakara ana wonu dunte ni huta matina ajanga tate ni hawu ya tu ni adiminte ndi ala kala mo kuna dia kami kaba fla dafa moni alu kingina la weke kala die moni alunya moi ke mina sabati boale kalon wole koso les sommes le bien ni nya abesi ni kiremine ta yi korosi la koso be kana mo dinyo ayi korosi les sommes la koso be akirin asabini la ilaha illa allah wole kema kirin baskiri kalima sahadatani kala kafo la ilaha illa allah ko koro kafo batu ke masagbere site ye tunye la minga ka batu mafo ala kimbe ko wewo la ja fangire no kadunya nyono wajiri ka la ja fangire no akete baskili tala akete dunya tale kadem bedongalon ewe fensi la baskili la migbi ya ni wole jila mi fonya ni wole dena sama wo wiyale deni tunye jito duma siketala parce que fengri be jila duma le abaye en vient quand même sama nyanya majito le parce que duma feni ndi ala kala famu ya di moma ala weke ma le so mulu di amani mulle ka karan siri ke la mulle koka mulle be nyaina siri ke to mini la ka be mini nyayin koso sunke te mina ila ya sunke te sunyimale kal ka milwani yale tula wole koso Allah taala aketola nabi yuma simana fa la lo ni fendu la inato mi fola enato mo ubla la siya min ka fui la lo ni wala ni mawolon ete senala mi de lo parce que Allah taala que te lo ni ado di ma fo bene enato mi fola ni wo fo lo ni ado le kila inata fola we na kila ala kila na fola ko dawa mi ale kila ba Muhammadu tasiya lele wa kela ni loni ale kade atakela conviala ana loni le kela ala na loni le dila ama akete akaweka mingwa so mikeni aya junale kura na kono ya tala makafo dinamite couvert kole Allah taala Jibril na mikeni ala kela ma kato kuru wola ama lo selila ye ama lo sunde na ye
ama yo zakia tu bola ye ama lo badia dia kabia dia ni foi communauté ko kumala ye ama lo komidien yalla ama lo fefena ana lo la mide junala ana troya junala sa kirama ko junami de lo wole ken lo ni nyinine jane harfula black kilala watimi ana troyale kajia ka fo lo ni mini troya sur lo ni ala dina lo ni fe wudda minani depuis kila ba Muhammadu masiketalo kwa lu jera lo ka fo lo ni miteta du mate siketalo dinami ni fuye troya fe kadullo fe ka baraka ko wole ko sobele anani minga kirama ana fanya bismillahir rahmanir rahim ako barami wi damina ala to senmala alami dunia nemetile amwangu tulo atole fanani tauhid asma'i wa sifat arrahman dunia nemetile arrahim alkiyama nemetile atole amwangu tule ako di ikra muhammadu karanke ikra bismi rabbika alladhi kalaka mejani wara mina biala so benin ana fanyele ku muhammadu karanke kila ku kwalima fino akete mi de karana aka kila moso ki buja kila kaba kuno ka moso ka din ka abwe ka timi ka dimina si ala kilam owe kanene alula mo da fa do be bo kana de maw e ma fina biala bayina bo amate ku karanke nyama fi wo ya basia aka sinye fia na ka awe muhammadu karanke kila ku kunedo ma fino nema ke karange boale fui mila biana ba akabu in kwatuni kati katro yala sama asabana même chose akawoke kwatuni wo ko fautu akana fwa webo etu malo ikra bismi rabbika alladhi kalaka karanke iti tola nga masalema iti le mani da masalema kalaka masamina danikela kurana aya juna mina biani ala kila ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wole aya lulumine ako karanke eti tola eti mina danikela gina to mafoya meleka to mafoya foisi ako ku iti mina danikela fimpe damasa karanke mi tola kala kali insan min alaq nga iti mina adama den dana moni vin dana ka bo jiri korongorona adama den bani wolelo sikete wolo meme adama junada ni kabo bolo mama hawa dani kabo meme adama jerelo nu toube dani kabo maninjiwe jiri korongoronele tere bina ni jiri korongoron yala tere bina ni jiri kurungurun ya jiri tere bina ni maninji yala tere bina ni jeri kolongolo nyala avec tere bina ni avec bukungulu so bukunu kanila tere chemeni tere moi kana nibia ilo kalu nanila kana to nibia ilo ko kalanka wo masamina wo danikela ikra muhammadu kalanka de wa rabbuka akram ayiti bunye kalanka ya karamini iti bunye aka kilo su iti bunye ma iti bunye iti mi abun karanki iti mi tola de abun masabare yalon abunye dandala ile ka kami bunye degré pela iti mi abun de nga iti le mangui karanka tola mi abun alazi nga masa bili danike masa fimpe da masale mani ala mabil qalam masa mina sebeli karala lonia ana danike mgala ale allah taala ban ajere ana sebeli karale juna dana ako wonya fimi keto wo sebe ko sebeli kala akawola lonia fimpe sebela fimi na to ka dunia late nyuma anajuma ko fimu sebe envie nati la dana we sebe bato nati la dana tere nati la dana mine keto ta mine site ko sebeli kala ka fimpe la ka funu sebe ala jati ana fa fimi na to kela aka sebeli kala la loni wala ni wote ma foilo wom jere ma jere da alana dana ko karanka ti to mina sebel karala dan fin junale wu alama ala kodi jibril ko kilanya ko tunawe alama li insana masa mina adama dina lonna moni vina lonna ga masale mani gwi karanka tola iti bunya masa mina adama dina lonna masa mina sebel karala lonna kabaka adama dina loni ma ana adama dina lona fina lam ya alam adama de tima mino ado titi salona fiu adama de tima fui lelo
Qui tu bats qu'on a été fouille là. Qui tu fasses le là, qui te fouille là. Qui tu bats qu'on a été fouille là. Et selon nous, il été fouille là. Comme massa mina adama dina lo na fina adama dinti mamino. Afana tite na lo fiunya alate. O ana mi aya lulule tala kaufo. Abi mai ningala ile silamato. Kokura na aya mi de jini aya benye aya lulumi ne koyo. اقرأ باسم ربك الذي خلق كلي خلق الإنسان من علق فلا اقرأ وربك الأكرم سبع الذي علم بالقلم نان علم الإنسان ما لم يعلم لولو كرانا آية جنامي جيني على كراما كرانا كونا سورة كمين سورة تعني ناني آية واوراني كوميني aya lulumi juna jini ala kila ba Muhammad mawuleni fi gari hira okeni me makan ko fe kuru womi yedia ni kirate ti sila yekimiri ala kuma sallallahu alaihi wasallam mi kurana aya lulumi juna jini amakato kuru wolo ye o waji amone alula ko mona dinata mo kuvenya mengani kada mina silima kada mina kata sundun ka hejike ka zakatuke mu kulon balile ta la hejila mu kulon balili selila mu kulon balile zakatu pola mu kulon balile sunduna mu tawhidulon baliya ate tawhidu ko karama ayere alamin batula ate wolon kwana sura temene sura tanani alon dia tala ko modu selila ko mo sunduna ko mo hejikela hali jene ba kunya junjun wumma lo foisi ko mo yesila ka seli ko mo yesila ka zakatu bo ko mo yesila ka hijike ko mo yesila ka silama ya bara doke ka soro adamia ni joro mi woyere talafo bini baraka risato nyame ga ato karama kaba fia mi ga aka bara la ka timutala e ke de passage la do avion kono di moteur tala o ke todi e ke to mo la duna ya avion kono di ku gbando kata Europe wala gbando kata Farafina kasoro moteur tala mo badima o ke todi baraka todi kal salitala amata nabi mama foisi kabuku no idiate moi kuma mi le ka wati bela ka fununa wala kala tawhidu karamo tedia munya parce e mu kala ajina mu ya ajejina ko miwe na dina ko yale mu ya yina ko mini miwe dinalo biya moma mu ya ina ko miwe na nu ba woni mo fawsani mu atimi karama ku kana fo wulu mabi ko bo wuta silama ya te di wala musia mabani tawhidu karamo wulo kumino woleni ado foite alaketa bali na kaswa ibasa watimi fa sa watimi atita karama ado mi ban ati agbu malu ni soro wonya yi Allah taala nyana emayi demul soro ni nya ama bunye ama se balku ya mana sala wuri yakiti ala lebu ala ka wukiti tere nya ala wote no bi de mumul sani ama nabi nyuma yi wuri yakiti ala lebu wa fefe na nabi nyuma manga mena kayi ka tere yi ka kitabu yi ka abdina pratique bo awuye akuma kafunya na ikake mo wuye ki balwe no dunia danitani dunia na mo be atene mo tan wala buka mo ka katutani wulle fili kema dande fili mina ala mo tanga ka mo bo wolema bade mawu mitiye kanyon haki la bla mo dina fando la adolede ay leçon me susu nya foto su kemi ya akami ye foto susu la leçon susu la he avec ala mena ici ya la mende afola simingane na abarakanelo he aisi ya lo mede hali na fo bo amadinya isi ya lo mede ibara la de ni wendo na amadinya ta karamo fe karamo mi kandi ya ni mi se mi vana fola taka afo ka wara kotunu idia na gangbelo alala ate bidia dola e ta o fe fana ni parce quand mi we dia monya lumi e woti ya ko dunima e ta o fe fana ni ebe che mi kuma mi va na eske tunyele mina o ka angani ya gbe ani ala chielo nyaka ke ala yensi anyabale afunya awe hali mo sonka gbo ya mo nya mi bekalo ka fo agbanale banvene eta bekalo fe wulu brife ne le fe ebuila bekalo se hali se ka gbo ya mo nya bekalo ka fo kurugberene akurugberi ya ni fi ta finjere jere la kurugberi ya ni
donc moi o long ka fo fenteli koni no ya ni zanu ma ko sobe hali nya kata buya inya amula ja ama mulu men ma barakala di Allah taala kala ma barake akaba flami dafala ala welike kala ma barake kami dafala ala welike kala ma barake mi kaba flami dafala ala welike niminga dafala asia manziamala ma barawu abebla alataka ala bedien وقال تعالى ما سبق مكانني الذي كلك الموت مسا من السيادنا والحياة كانت ينما يادنا ليبلوكن أيكن أحسن العمل على يمي فامي ديلا مو بعد مو أكو الذي كان مسا لمني كفو كبارا كالسا علمية مسا منا bara be sabatika kamina alami ma kake alaminye ana annabi nyuma wo masaba kuma kana allazi kala kalimauta nga masale mani masamina sayadana junale febene wala hayata ani nyana maya ana saya le juna dana kana to nyana maya dana akan saya le juna dan kana to nyana maya dana kumo be boni suya le lo kana to ka nyana mali mo fana fato kotunu mo boto nyana mayamino kadu suya kono kaburu kono mo sula maleta to ala suela nyana mayagbe keto weko siketala we barzak nyana mayala hayati barzakia barzak kaburu na mandun abara wo nyana mayawe moni alu kingina jinani chebe dinini mo ba we mo be kono na siketala akadi nyaw ekete wo nyana mayakela amadi nyaw sayanati sorona ekete meleka wuyina meleka ko mi duuni ma ekete ayina ko siketala ala ka wele mani kunga masa ko nemina saya juna dana kanatu nyana mayadana minde ko son liyabluwakun ayyukun ahsana al-amala siane exameke akun ka triye ka wuchebo jeneye alula mi bara nyuma kela jeneye alula mi kete kaba fila mi dafala a barala ala ni a chila den tasiya nyuma jene kete mi bara kela ka bara kalsa ala nye ka bana ka tekila den tata diorolo ka tuko ko jene keto mi kela alo aya nyana mayalo aya suya ani aya nyana maya kono jene kete mi bara kela kasi sayala liyabluwakun aye a wuchebo wole ko so na fola kwale na dunia masila fefe na kwa bekeni fefe ayayi na anya ko dunia kwa bekeni dunia sunguru bami masi afe ya bolele asani aturula fen adagbula wulen ven ayi wule ya dunia ni aboy fenye maw adenzi amami afinge milu new adamu misusu new ko bela kafunu kene du masilele dunia masilele mide ko son li yabluwakun ka ala korosi ka je nyona je nati je tula dunia mibu la ya ka dunia la fiseya alkiyamali ima ala kame bal tusiruna alhayat aldunya ko foite a kalu gbiriyala alama ana dunia damu mine kanula kagban ala ni kilaka kagban jannatu firdausi ka wole dunia mine kanu kuju yawe kabu ane asungurumba masiri mini wole buze nyawe atatie kabakata fo anye ko alhaakum takathir dunia ben dinaseya musula seya mombi dagbrentiya sani jorokotiya walisiamantiya buifenziamantiya ani dunia damu muluni azumul asungurum bafimul ken anyakoni wolebe alu sura wolebe alu marasakabo ala batuma wolebe alu magawaya wole wa alu dépasser ka aljina jannatu firdausi barato ado ko moni alunya bal tusirun ako monya wala akhiratu khairul laka min alula ko alkiyama nyana mayale do afishia alu makatmi dunia mikoka ko passe mini ekete deuntu ko ya ekite musutu ko ya ekite fefe sorona kuna be sora ini foi mabo ibakono kana ini foi fanati ko sikata kaburu ko na funame baratela wo barado weke walilo mi malaka utelo rakib
ani atidu e wula dossier le kono ele bu kidi bu fi ala fi vie ifeta ne kata e wi ya mombi dagbaranto ya ina ala toye minye e wi ya sani wutu ya e wi ya bonyima wutu ya e wi bani fatu ya e wi kabla to ya ete communauté mi fasala la ete communauté ya ka communauté commune ete ka génération commune ete seduna jamana minye ete sedome ya koni ya commune ete ala fila commune ete ala maninga commune amma kalsa ala kama kila kutalo ala kutalo ko ebe mitu kwa yano ina sa mitu kwa di kata ina sa coordination mitu kwa di ina si ya instrument mitu kwa di ina si ya jeri ya feni ya kumidi ya femi mitu kwa di ina si ya fan club mitu kwa di ina ya Facebook compte to adi kana to sala ina ya WhatsApp group to adi ete sitimi kwa ka ina wotu kwa ka di ina ya mo wotu kwa di ina ya dema ya tu kwa di ani ya mo bi dagberuni ya woli milani bangila ani ya kat nationalité européen nationalité américain ina wulu to ame kaba kati emenengbela kaburu konata eti malo ko mi lon seto mona luka ka mo haki be ajoro mino wele di ala kala nya mo ala wele ke kala famu ya di moma ala wele ke wele diane moni alula kala famu ko min peketole ka adu ya adulon den ya lo ka fo ne famille ni dinamote ha asi la le tume ate fo ikalama musu ya lo ko ne che ate se sura ko kalama ko ni silama le de ne ko ne fi ne chema wallahi moni aluka lo iche ye mo sumi ne ima ikalo a ala ko nyanga kamo che miru fani ni miru dafani chela ya kalama ni che ya batu ka minyale ma ya kalama ni musu fana dina façon zumi ne lo ya kalama ni che dina kaba fiya dafani ala ya kalama kaba mi kakalsa alanye kaba kata kila den tata yoro le sallallahu alaihi wasallam ni fa dina tani ni ba dina tani li yablu wa kun ayyukun ahsanul amala ala na mina wila ale ka molonde me e moji amala ka wula wulu mo sulon e moji a jina wula mo sulon nu fanani mo ni jina wu mo nyon sulon jina wu banzan nyon sulon jine batu kela alanye jine na tala ala makata kila tama jine ya kela alani a kila ta safi ya nyumaka ani jine ta kala ka ko e moji a nyona mo suyi mo nyon sulo che ya musu ya dina sulo musu ya che ya dina sulo din ya ba din abana fa dina sulo bani fa ye din ya dina sulo ayi tene musu dina kulo nyamiga yalo itiri che farani ala kuni kila kulo nyamiga ayi nyon sulo jani saya nake mingo so akana ta foko baka ni nema baratani kala hakini madi moma ala beleke min barali monya kene alo halisi ni barate nyala mobu kala hakini madine ni alu kiringire na ma ala weleke mo bade mawu mine ko son mo isila kama atanta wati dullo kadunya fo mingo so saya kana mo soro mi bara wuma nyaba bara makeba kata soro mo ata fo kaburu kono kondi walu na tawbie mele kanate mo ni tala joromi ko katisi wo jorolo neti malota wolete barale موسي كونه وكدلا سنوما كلا نيامو بيلو على ويلك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك توبه نصوحه قبل الموت ونسالك حسن خاتمه اللهم انا نسالك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول واعمال ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول واعمال اللهم انا نجعلك في نهور المشركين ونعوذ بك من شرورهم اللهم اجعل الاسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.